واتساب فام بول اليوم الجمعة هذا وين ولينا هذا وين صافي 1 اور ولا ملي ولينا من لي مانيفيستاسيون هنا والعربي. دوكو دوكا راني عند نزيه نستنى في نزيه بور ريكوبيري ما سانتور. شي مال غاري شوفوا نزيه نعيطولو ريكوبيري لا سانتور تاعي ونروح لونغار جو في سكوتي. وي ليك الحنونة وي ليك الحنونة. بون ديماريو انا نهضرو بالهضره نتاع ما تقولوش انا يدير في ديتخاس يعني مالغاري يعرفني. anyway let's put it back. Donc شوفوا هذه لا سيت نتاعي اوروزمون جيت عندي 155 ليه سكوات سي لا 5e série تاعي دونك جي اون سول rep à faire. Look Allez, 3 secondes, derrière. 1, 2, 3. Allez, ouais. Voilà, allez. اسمع مليح شويه الفوز مليح مليح بون ما طلقش كلش الورقه من هيك مش قلت العربي شوفوا دوكا شوفوا يا ناس عندي فيرتيج ندير غير هكا اروح لا لا بس اركب خليش نطلع لهيك نكسر معكم. دوك ما فلوقيتش هذو اليومين كامل مورال ما كانش كنت تعبان وسيرتو هاد الايامات شغل مع واش راه صاير كامل في الجزائر شغل جي با فريمون المورال باش نحكي ولا نقصر ولا اني نونطريني سي فري ما حبسش ناكل هيلثي ريلاتيفمون تاني صح جي سي با كوا فلوغي والله ما على بالي. ابا دوك نولي الدار نهضر على واحد سوجي شغل وشنو لا ميور مارك تاع لي كومبليمون اليمونتير باسكو لازم نهضر عليها سي التيتر تاع لا فيديو مي بور لانستون شغل راني مع هادو these things هادو. Let me show you something. عندك هربان عندك قباله زين يكون عندك ابناء الجيبه دابا يمشيو لك على بالي هذا ما فوالا دونك جست نحك الدار في سيت بوستي لا فيديو هذه اليوم دونك فوالا الا شفتوها اليوم شنو نهار الحد الا شفتوها نهار الحد ثامز اب جايز ثامز اب الا شفتوها نهار الاثنين ثامز اب وكومونتير الا شفتوها نهار 3 روتار ثامز اب كومونتير وبارطاجيو هاي تمسخر اجمل راحتك طم روحك اليوم. بون السوجي تاع الفيديو راني في الليل راني شو اون فيلمي والليل دونك فوالا
هكا ميزوفا ما تبدلش. دونك شوف قبل كلش قبل ما نبدا ندير دي فيديو يوتيوب شريت دي كومبليمون اليمونتير قبل بكري. وكي بديت ندير لي فيديو يوتيوب il y a quelques mois et tout, j'ai été sponsorisé. Je vais être sponsorisé. Donc راني نهضر étant quelqu'un qui a utilisé les compléments alimentaires, qui les a achetés, qui a été sponsorisé les compléments alimentaires comme Jolly. Et voilà, genre j'ai testé beaucoup de marques. Bon, les marques les sur le marché algérien, j'ai pas testé les marques les France en anglais ou en américain. OK. Donc on a de ma propre expérience ou des trucs rationnels, logiques, mais chez Bro Science. Donc, qui trouve les yob exemple des millions, 10 000 dinars, j'ai de compléments alimentaires, je ne sais pas. On peut le mettre tout simplement. Chez le macra. Parce que ils ont tendance à se les protéines, à la protéine. Utiliser les compléments alimentaires, c'est juste des protéines en poudre. C'est pas sorcier, ça reste des protéines, mais chez dopage, parce que quand j'ai dopage, mais c'est aussi moins cher que ça. Voilà, c'est la première des choses. Qui connaît des daraham ou des risques chez les macra, mais chez les compléments alimentaires. Doka, les doka, qui est marani. Je ne consomme pas des compléments alimentaires. Je consommerai des compléments alimentaires seulement si je serai sponsorisé. Parce que les compléments alimentaires coûtent cher. Ou ce serait mieux pour toi. زوج ملايين تشريها شغل بالي انا شحال تجيب لك كيلو اللحم بالك تجيب لك 30 ولا تشري لك خروف كو تشري بيدون تاع واي on va pas se mentir. ولا تشري بيدون تاع واي كلك بيسيران non دراهمك تاكلهم c'est la chose primordial, principal, parce que tu peux attendre le taux tactile, les protéines, juste de la bouffe, juste de l'bread ou genre les trucs simples, basiques. Donc, mec de balai qui roule les compléments ou la malaise. Jusqu'à maintenant, je vous il y a 3 mois, j'ai pas consommé genre une dose de whey ou là. Ok. Donc, c'est pas pour ça que genre I lost my gains. Ok. Complément alimentaire, c'est un complément, ça va jamais te le mais je suis pas en train de dénigrer les compléments alimentaires, on ne les sponsorise pas du tout. Donc on a quoi d'autre? Voilà, pour être clair. Deuxièmement, donc les compléments alimentaires, on a deux types de compléments alimentaires. Les marques sont citées les noms, il y en a plusieurs. Ok, j'en ai testé. Il y en a les chéritons, il y en a les bâtons les, il y en a les rahini bâtons les. Donc, ماشي غدوة ماشي اليوم اللي حبس les compléments alimentaires, non, je vais en consommer, mais pour aller en acheter وحدي بالك pré-workout, ça, parce que pré-workout, il vaut vraiment la peine, mais pour les protéines, je sais pas, le pré-workout, oui, it's worth my money. Même d'aucun, j'ai pré-workout. Donc, où je l'aime les compagnies, les compléments alimentaires, enfin, il y en a deux types. Il y a les compagnies qui sont connues, genre ils sponsorisent les athlètes, Steve Cook, ou la Christian Guzman, ou là, Ryan Thierry, n'importe lequel. Ils ont des sponsors, des partenariats. Les des marques, elles sont connues. Ils payent à l'international, vous voyez. عندهم des labos ils sont vérifiés parce que ماشي غير نروحو بيع des compléments alimentaires ماشي غير نروحو بيع دواء ولا كوك les compléments alimentaires ماشي دواء ماشي سهله de commercialiser quelque chose راكم على بالكم دوكا على بالكم alors هادوكا يقولك بزاف شكون مليحه شكون ماشي مليحه شكون اللي تضر شكون ما تضرش non mec si c'est une compagnie qui a été vérifiée à l'international c'est pas la peine de parce que voilà, ماشي غير نروح وبيع كومبليمون اليمونتير. بون تقدر تدخل هذا مدرح هذا ماشي فري هذا بصح حنا تدخل بزاف تو سويس. حاجه واحده اخرى هذه البروميير جور تاع الكومبليمون اليمونتير نقولكم ويا دي مارك جو سيتري با لامبورتاتور هنا في الجزائر جيب دي مارك جاهم يشتهم وجاهم تشوفهم معاهم بعدك خلاص. هذوك دي مارك لا بلوبار مخدومين في دي بيي جور سو ديفلوبي مانيش نهضر على دي بيي سو ديفلوبي زعما ماشي ملاح ولا با دو تو. انا نهضر على شغل دي زوزين نون كونترولي نون فيريفيي لي لابو تاعهم ما تعرفهمش لي كومبوزون تاعهم ما على بالكش اي هادوك لي كومبليمون اليمونتير لا بلوبار دو طون تشوف عندهم نون خربش فيه 100 هكا تاع طوليتو و
déjà la boîte تاعو تخوف تلقاه معمر بلي كولور بالغوز بالروج exploded blend extend muscle truc gain c'est du n'importe quoi تلقى le nom تاعهم. Donc à cas je leur fais pas confiance, même يبعتوهم لي je les mangerai pas, c'est ma santé qui en dépend. Anna, je pourrais jamais consommer quelque chose et elle est pas vérifiée parce que c'est mon corps, tel comme ado, c'est des trucs complémentaires. Ok, Adrna elle a les deux types de brands les compléments alimentaires. Donc on a où je suis la différence entre telle ou telle marque. Personnellement, la différence que j'ai ressentie, c'est 2 points. Le goût et les gaz. علاش دوكا على بالكم باللي يخدموا الهواي من الحليب والحليب فيه اللاكتوز واللاكتوز هذا il y a des personnes qui sont intolérantes au lactose ou il y a des personnes qui عندهم ثاني الانتوليرانس هذيك بصح صغيره qu'est-ce que ça leur fait des gaz كامل كي نشربوا بزاف حليب يجونا des gaz. Alors imagine la whey tu consommes 2-3 doses par jour واللي هي مخدومه من الحليب concentré. Donc راك شايف les gaz كيفاش. Bon, personnellement, quand j'ai l'habitude qui consomme les cantines de beurre de cacahuète et tout, donc ça m'a rien fait. Au contraire, le goût était bien, était bon et tout. Genre end of story, je me suis pas plaint de ce point-là. Comme les deux différents points qui comptent pour moi, pour l'instant, le goût ou les gaz. Il y a d'autres points, يقول لك oui le blend يتخلط مليح هذيك راه ما تخلطش مليح هذيك لازم ديرها في ميكسور هذيك جوست تخلطها. كاين يقول لك non لازم لا كونسونطراسيون تكون بزاف شغل في دوز 25 غرام دو بودر تلقى فيها 20 غرام بروتين كاين لي نو تلقى 30 غرام دو بودر فيها 20 غرام دو بروتين برك. Bref, il y a beaucoup de choses qui divergent. Je suis pas مخلطين مانيش نقول لك لا كاين لا واي هادي كاين لا كازين نو انا نهضر شغل على ان برودوي لي شغل سي تو اشتي لا واي من هذيك ولا هذيك ولا هذيك لا مارك وشنو هما لي شنو هما الديفرنس اي تو بور موا يا قلت لكم لو غو لي غاز وشنو ثانيك le prix c'est important parce qu'il y a des marques ب 4 كيلو ونص تشريها 16 مليون 600 كاين 4 كيلو ونص تشريها 2 ملايين ونص. le prix وبعدك تقول على هذيك من هذيك من هذيك وشنو at the end of the day وشنو différence راه في le goût في التخلاط شغل الكونتيتي تاع je sais pas comment كيفاش يقولوا genre quantité de protéines في la poudre et tout genre voilà il y a un autre يقولوا point اللي تعلمته انا ماكش على بالي يقول لك باللي il y a des marques اللي elles citent pas combien là d'acides aminés pourcentage des acides aminés في les protéines تاعها. يقول لك علاش يقول لك دوكا تمد لك une protéine فيها بزاف الارجينين. الارجينين على بالنا سي ان فازوديلاتاتور ماشي حاجه فريمون اسونسيال في ديفلوبمون ميسكولار. دونك او ليو تعطيك بزاف اللوسين ولا ايزولوسين ولا دي بي سي ا فيها ولا راح تمد لك un acide aminé اللي pas vraiment important il va pas beaucoup t'aider. Donc ça compte يعني كاين اللي يخبيو لي كومبوزون تاعهم هذه ثاني جيساي ديفيتي شغل كي طرشي لي من وين فو ميو تشوف لي كومبوزون تاعهم اي فوالا شغل هادو هما لي بوين pour moi les différents points. Bon je suis pas un pro, je m'y connais pas, j'ai été sponsorisé pendant quelques mois et tout. Voilà, j'ai pas essayé beaucoup de marques et tout, donc je pourrais pas beaucoup parler qui m'intéresse. J'avais بالي كاين يعرفوا غير مني حاجه واحده. دوكا تقول هذيك لا مارك خير من هذيك باسكو فيها تال وتال وتال اتلات. Vous avez at the end of the day toute une question business. يقول لك voilà je t'offre telle somme d'argent avec tel pack et tout chaque mois. Bon هنايا في الجزائر je sais c'est nouveau et tout, on a juste pas en parler. Mais في les pays développés كيفاش c'est que signer au contrat. وهنايا il faut signer un contrat guys. إذا جا نهار وين سبونسوريزيتو ولا جاتكم لوكازيون لا il faut signer un contrat. Donc signer au contrat t'as un code promo تربح دراهم سواء بالكود برومو تاعك شغل اوتون تجيب لهم اشتور تربح منه ولا تقاسمو نص. Il y a beaucoup de types de contrats في les compléments alimentaires هادو في البراندز هادو. Donc كي تشوف ستيف كوك مع une marque quelques années après مع une autre marque ça veut pas dire qu'هذيك من هذيك ولا pas du tout non c'est juste question business كيما الفوتبول تحب هذاك الكلوب صح جو هذاك راح الكلوب واحد اخر وهذا ما كان شغل at the end of the day c'est une marque qui a été vérifiée produit تاع fait des protéines par exemple là on parle de protéines il est vérifié il va pas te causer de mal
من بعد كي تقيس دراهمك الا راك حاب لو غو ولا الا راك حاب تفي بودكاست ولا الا راك حاب جي با يكون البراندينغ لا بواط شابه ايتو هذا ما كانش يا با فريمون دو مارك خير من مارك ولا فوالا. انا جودي انا بيرسونيلمون في بري ورك اوت شغل j'aime pré-workout pour d'autres composants. Genre, j'aime bien qu'on concentre sur le caféine, qu'on fait citrulline, qu'on fait l'argine des pump products, donc qui m'a l'argine pour faire les vasodilatation et tout. Mais bon, كل واحد وش يغير بصح la protéine, la protéine ça reste la protéine. Voyez, à part quelques composants qui divergent, donc à vous de voir, faites vos recherches. Mais tu t'as راسك تقول هذيك لا مارك من هذيك non, it's not a big deal. Là, it's not a big deal. Faites attention back, هذا ما كان. Ok guys, last un dernier point, juste au cas où اللي يجي يعطيك ولا فلاوي عندك لو كارت تاعها بي سي ا وواحد يدير حسابك بور سا كو لي بي سي ا اتس نوت وورث ات. تشي لاوي فيها لي بي سي ا، تشي بي سي ا ما فيهاش لاوي. قلت هادي نقول anyway guys take care. كندير مونتاج فيت وديها اليوم الليل اذا قدرت، الا ما طلعتش الوحده تاع الليل. anyway take care, see you in the next vlog.